Tribunál aplika medida koasaun aprezentasaun periódika ba arguidu na'in-rua tanba deskonfia sona vítima David Hermínio Fernandes iha área Becora. Liuhusi prosesu primeiru interrogatóriu iha sesta-feira ne'e, Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili hatún despaxu hodi aplika medida koasaun aprezentasaun periódika ba arguidu na'in-rua tanba komete iha krime omisídiu tentativa, deskonfia sona vítima David Hermínio Fernandes iha área Becora, Dili. Kazu ne'e rasik akontese iha loron 18 fulan Marsu tinan 2026, mais ou menus tuku 1 dadeer, oras Timor-Leste. Iha prosesu primeiru interrogatóriu ne'e, tribunál halo ona identifikasaun, nune'e tribunál deside hodi ba alegasaun Ministériu Públiku no parte defeza nian. Nune'e, iha alegasaun Ministériu Públiku reprezenta Prokuradora Benvinda do Rosário husu tribunál atu aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu na'in-rua, tanba sira na'in-rua tenta atu oho lezadu. No parte defeza ba arguidu na'in-rua, Defensór Públiku Angelmo Akara husu tribunál atu aplika medida koasaun aprezentasaun periódika ba nia asistidu na'in-rua, maibé despaxu tribunál a favór ba alegasaun Ministériu Públiku hodi deside aplika medida koasaun aprezentasaun periódika kada semana ida dala ba arguidu na'in-rua iha eskuadra polísia ne'ebé mak besik. Arguidu na'in-rua ba iha Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, Ministériu Públiku promove ho krime omisídiu forma tentadu iha artigu 138, konjugadu ho artigu 24 husi Kódigu Penál Timor-Leste. Portantu, iha audiénsia julgamentu dahuluk ne'e prezide husi juíza turnu Jumiati Freitas, Ministériu Públiku reprezenta Prokuradora Benvinda do Rosário, no arguidu na'in-rua hetan asisténsia legál husi Defensór Públiku Angelmo Akara. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.